kui palju Tallinna prükkareid siis minu raha eest toidetaks? Loomaias on niimoodi. Seda elevanti toetab see ja see kaubanduskeskus. Meie toetame seda kodutut. Õnnitle, ära Raadik, tulete tööle või. Voila! Jaame aususe terviseks. Kontrollin mind. Kui ikka tahab spiooni mängida, lasku käia. Kutsume nende järgi õhtusöögile. Võib-olla õhtusöögile, mis kujuneb sujuvalt hommikusöögiks. Köök. Kanal 2-s esmaspäeval kell 20. Selles ruas peab ilmtingimata basilikut olema.